Cuando te levantas por la mañana, ¿tienes dolor en la mandíbula y en los músculos de toda la cara? La persona con la que duermes te cuenta que estás toda la noche rechinando los dientes. Durante el día, ¿te muerdes las uñas? ¿O notas que vas por la vida con los dientes apretados? Por ejemplo, conduciendo. Te pillé. ¿Por qué aprietas los dientes? Si te sientes identificado, quédate porque este capítulo es para ti. A esta actividad, como ya sabrás, se le llama bruxismo. Y este no es más que un mensaje que tu cuerpo te está dando para que le atiendas. Es una llamada de atención. Yo, como odontóloga, por si no lo sabes, soy odontóloga, ahora te podría decir, bueno, pues si aprietas, ponte una férula para dormir cada día, evidentemente, y ya está. Así no vas a desgastar tus dientes. Pero, lo siento, no voy a ir por ese camino. Si me conoces, sabes que mi toque humanista te va a aconsejar que vayas al origen, que te sumerjas a nadar en la profundidad para descifrar cuál es ese mensaje que tu cuerpo te está mandando. Todos nosotros somos seres emocionales. El bruxismo anda de la mano de nuestras emociones y éstas deben moverse para que el bruxismo pueda liberarse. ¿Y cómo me gusta mover a mí las emociones? Ya lo sabes, a través del movimiento del cuerpo. El baile, la danza, la libertad de expresión, para mí son la mejor manera de estimular el nervio vago. Puede que también lo sea para ti. De todas formas, solo es necesario mover el cuerpo si eres de ir a correr, ir a nadar, ir a hacer boxeo, cualquier cosa que a ti te guste para mover el cuerpo, ya te va a ayudar en ese camino. El bruxismo ocurre con un movimiento involuntario que hace tu cuerpo regulado por el sistema nervioso central y nos invita a prestar atención a algún aspecto de nuestra vida no alineado o que está en incoherencia en este momento en nuestra vida. Ojo, no es una patología. Hace años que ya no se le considera patología, sino que es una actividad. La ciencia ya no lo cataloga de parafunción. No es una función considerada patológica. Hemos llegado incluso al punto en que se puede llegar a considerar protectora. No es más que información. Y dirás, bueno, a mí me destroza los dientes y me duele. ¿De qué me protege? ¿Protector de qué? Si me daña y si es doloroso. Pues imagina que ante una situación de estrés grande en tu vida, tu cuerpo sabes que esa energía, ¿no? Somos energía y necesita liberar esa energía en alguna parte. ¿Cómo lo hace? Pues podría hacerlo, por ejemplo, con una úlcera de estómago. Pero, claro, siempre intenta nuestro cuerpo ser lo más cuidadoso con nosotros mismos. ¿Y qué piensa tu inconsciente? Bueno, pues casi que mejor aprieto un poco los dientes para liberar esta energía y desde ahí que no se convierta en una patología peor, ¿no? Mejor apretar los dientes que una úlcera de estómago. Podría decir una cervicalgia, una visión borrosa, urticaria, dermatitis, enfermedad de Crohn, ¿no? Aquí te podría dar una lista enorme de patologías que pues serían un poco más o bastante más heavy y graves que el hecho de apretar los dientes. Cada vez que aprietes los dientes, yo te invito a que te preguntes, ¿qué es eso que necesito liberar? ¿O qué es eso que anhelo y no me permito? Y sí, el bruxismo viene como respuesta a un estrés, consciente o inconsciente, muchas veces inconsciente. Y el estrés en sí no es malo. El estrés es eso que te hace correr cuando te persigue un león. Lo malo viene cuando esto se cronifica y ese león lo llevas en tu mochila, porque ese león pasa a ser tu trabajo, tu pareja, tu situación financiera. Y no estamos fabricados, nuestra especie, para pasarnos el día huyendo del león. Estamos fabricados para huir del león puntualmente. Pero por desgracia, la sociedad actual vive bajo este estrés crónico. Y aquí es donde viene el problema.
Tu cuerpo ya no puede sostener más presión. ¿Y qué hace? Respóndeme tú. Apretar los dientes. Apretar los dientes es la parte visible de lo que sucede en tu cuerpo. ¿Pero qué hay en la trastienda? Pues detrás de todo esto te puedes encontrar con obsérvate y ve poniendo checks, si es tu caso. Un sistema inmune debilitado, alteración en tu sistema cardiovascular, como no poder dormir bien por la noche, sufrir taquicardias, malas digestiones, hinchazón, diarreas, falta de oxígeno, falta de ahogo, contracturas. Hasta puedes llegar a quedarte inmóvil, clavado de la espalda. De hecho, es lo que me pasaba a mí y me sigue pasando cuando hago caso omiso y vivo en incoherencia. Sí, a mí me pasaba esto. No hacía caso a mi cuerpo, bruxaba, apretaba, me ponía mi férula y ¡chas! Basta ya, te quedas quieta, te dejo sin poderte girar el cuello y así a ver si de una vez me haces caso. Puede que aparentemente me estés escuchando y digas, bueno, pero yo aprieto los dientes, pero yo no estoy estresado, es que mi vida es tranquila. Pues, amiga, hurga en tu inconsciente, ve un poquito más profundo. ¿Qué emociones reprimidas puede haber ahí? ¿Qué traumas no cerrados del pasado, de a lo largo de tu vida, puede haber ahí? No sé si has oído hablar de Bruce Lipton, padre de la biología celular. Él nos cuenta que los traumas emocionales que no hemos podido expresar o procesar pueden estar alojados en nuestro subconsciente, afectando a nuestra salud física y que no entendamos ni por qué. Un malestar o una conducta repetitiva puede venir de un trauma inconsciente. Recuerda que la mente consciente es solo un 10% de nuestras experiencias, mientras el 90%, ¿no? Si te lo imaginas como el típico iceberg, el 90%, que es la parte del iceberg que está debajo del agua, son nuestras acciones guiadas por el subconsciente, esas emociones no expresadas, esos conflictos emocionales de la infancia, del pasado, incluso de tu transgeneracional, que son hasta 3 generaciones atrás de ti, de tu abuela, de tu madre. Si las tapamos pensando que así pasarán al olvido, estamos bastante equivocados. De ello habla mucho Mark Wolin. Voy a hablarte de él y su trabajo en otro capítulo. Él es uno de los padres de las constelaciones familiares y en su libro Este dolor no es mío habla mucho esto del transgeneracional y cómo este nos va afectando en nuestra vida. Hoy no voy a entrar en ello. Es por ello que ahora te invito a pararte, a observarte y responde las preguntas siguientes. Para el vídeo si es necesario, para responderlas, ¿sí? ¿Qué es lo que puede haber dentro de ti que te haga apretar tus dientes? ¿Vale? Piensa que lo que nos pasa es a menudo un reflejo de cómo nos tratamos a nosotras mismas. La voz crítica interna que no para de hacernos juicio, ¿no? Es una niña herida, nuestra niña herida. Pues pregúntate, ¿qué pasó en el primer septenio de tu vida? ¿Pasó algo los primeros 7 años de tu vida? ¿Algún hecho dramático? ¿Algo que te pudiera impactar, aunque fuera la tontería más grande de discutirte con tu mejor amiga? Cualquier cosa. Actualmente o durante tu vida has hecho cosas o haces cosas que no te apetecen, pero las haces igual por compromiso, por otros, para contentar a otros, de forma que te acabas drenando tu energía. Otra pregunta. ¿Te gusta tu trabajo en el que pasas buena parte de las horas del día? ¿Disfrutas en él? ¿Cómo estás con tus colegas? ¿O no puedes con él y te drena tu energía también? Siguiente pregunta. ¿Te permites ser tú? ¿Te permites ser auténtica? ¿O te escondes detrás de una máscara para encajar en un círculo social concreto? Y la última pregunta. ¿Te permites ser tú misma y honras tu genialidad? Es decir, ¿te admiras
por tu genialidad, por lo que te hace diferente y honras esta característica que es tu poder. Las preguntas que te he realizado hacen referencia a acciones que pueden hacer que, si has respondido negativamente, pueden hacer que acabes disociándote de ti misma. Pero tu sistema nervioso no puede hacer eso. Eso de ojos que no ven, corazón que no siente. Tu sistema nervioso es sincero, lo siente todo. No puede engañarse porque lo siente. Siente toda incoherencia, más allá de lo que te cuentes con tu mente. Tu mente te engaña, pero tu sistema nervioso y tu corazón lo siento, pero no. ¿Qué sucede en ese momento? Te pones en simpático, te pones en alerta. Sistema nervioso simpático es el de la alerta. Me persigue un león y no logro despistarlo nunca, ya que siempre sigue ahí. Sigue en ese trabajo, en ese círculo social, en esa casa. ¿Y tú qué haces? Tu cuerpo pasa a vivir en tensión y tus suprarrenales se agotan mucho. Te levantas cansada y por la noche no puedes conciliar el sueño. Dolor de barriga, retortijones, dolor cervical, dolor de cabeza y todos los síntomas que ya hemos dicho antes y que ya puedes sentir familiarizada. Y si en ello nos vamos a una dimensión más emocional, tras esas conductas encontramos dos pilares. El miedo y la rabia son las emociones asociadas a ese apretamiento de dientes. Siente por un momento qué pasa en tu cuerpo cuando sientes miedo, ¿no? Ponte en alguna situación de miedo. ¿Qué pasa? Puede que te tenses, ¿no? Hay alguna parte de tu cuerpo que se tensa, tanto si es, ¿no?, apretar el abdomen o apretar la mandíbula. Apretamos la mandíbula, siempre va acompañada de una tensión de cervicales. Probablemente encojas los hombros, cuello tenso y te encuentras realizando una postura de contracción. Posturalmente tu cuerpo está contraído es una postura de protección. Si ese miedo persiste en ti, acaba conllevando dolor muscular, contractura de la articulación temporomandibular, que es la de la mandíbula, generando una patología en esa articulación y en un caso extremo puede llegar a paralizarte incluso la articulación, ¿no? Cuando ese ya es el caso más extremo donde no puedes abrir ni cerrar la boca. Piensa, ¿hay algo que te paralice de miedo? ¿Qué es? Si tienes un espejo cerca, observa tu postura. Piensa en tu postura cuando tienes miedo o cuando en tu día a día. Piensa cómo es tu postura en tu día a día. ¿Vives con la espalda encorvada hacia adelante para protegerte? ¿De qué quieres protegerte? La rabia también tiene un simbolismo en descodificación que dice: quiero gritar, pero no puedo, por miedo, por juicio, por presión propia o ajena. Y entonces, ¿qué hago? Me callo. Va muy asociado al me callo, me como mis palabras. ¿Y qué sucede? En ese momento se bloquea mi chakra garganta y la rabia se queda enquistada en mi cuerpo. Siendo el hígado el órgano de la rabia según la medicina tradicional china, cuando hay rabia siempre tenemos que valorar el hígado y hacer una desintoxicación prácticamente en todos los casos, ¿no? Una desintoxicación tanto física, emocional, mental como energética. No dudes en buscar ayuda profesional si sientes que estás en ese punto, con tu naturópata, PNI de confianza o conmigo. Yo estaré encantada de acompañarte. Y mientras en el cuerpo, ¿no?, está sucediendo todo esto, ya hemos visto, ¿no?, que lo que empieza como lo que parece un simple rechinar de dientes, cómo está alterando, ¿no?, todo nuestro cuerpo, nuestro sistema y a los diferentes niveles de nuestro ser. ¿Y qué está pasando específicamente en el cerebro? No hemos hablado todavía del cerebro, porque bioquímicamente también hay una actividad interesante, ¿no? El cerebro segrega neurotransmisores, que son sustancias que hacen que las neuronas puedan comunicarse entre sí.
Cuando estamos bien, cuando estamos felices, segregamos serotonina. Este neurotransmisor hace que te sientas relajada, paciente, descansada, vital a la vez. Es como muy guay. Y por la noche, esta, entre comillas, se transforma en la famosa melatonina. Puede que tú estés tomando melatonina para dormir. Pues eso viene de la serotonina. De día serotonina, de noche es melatonina, que favorece nuestro descanso y recuperación durante la noche y el sueño. Sí, es nocturna la melatonina. Durante la siesta no se segrega melatonina, ¿vale? Cuando apretamos los dientes, también, ¿qué pasa? Que está presente otro neurotransmisor. Este es la dopamina. Seguro que también te suena, que es el neurotransmisor de la recompensa y la motivación. Nos da placer. Y cuando algo nos da placer, queremos más. En condiciones normales es fantástico, ¿no? Porque ¿quién no le gusta tener placer en su vida? Yo sí. Pero ¿qué pasa? Lamentablemente, otra vez, volviendo a la sociedad moderna, hay cosas que lo sobreestimulan, ¿no? Y como siempre digo, el exceso puede matarnos. Un poquito está bien, pero ¿qué pasa si abusamos de pantallas? ¿Qué pasa cuando abusamos de alimentos procesados altos en azúcares y en excipientes? Pues que acabará sobrecargando nuestro sistema nervioso. ¿Y qué pasa con nuestro sistema nervioso cuando se sobrecarga? Que lo intenta controlar apretando los dientes. Para ir un poquito más lejos, todos sabemos que no es fácil eliminar una adicción, porque claro, la dopamina nos vuelve adictos, ¿no? ¿Quién no se ha vuelto adicto a mirar Instagram, ¿no? Hacer scroll y levantar la cabeza y ver que llevas 2 horas perdiendo el tiempo? Pero has estado ahí, adicto, y por la mañana te levantas, lo primero que haces es encender el móvil, bla, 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 cosas que no voy a entrar, ¿no? Pero somos una sociedad adicta adicta a las emociones negativas. Desde que miramos las noticias de la tele, que nos ponen los pelos de punta, hasta no llegar a fin de mes. Vivimos emociones negativas continuamente y nos hemos vuelto adictos a ellas. Y sin darnos cuenta, en nuestro día a día buscamos esos neurotransmisores cuando aparentemente el día empieza bien, ¿no? Empiezas el día bien, qué cielo más maravilloso, más bonito, pero de golpe ves una noticia en el periódico, ¿no? En las noticias que te llegan en el móvil, qué mal está el mundo, qué desgraciada que eres porque solo te quedan 30 euros en la cuenta. O te enfadas con el mundo porque hoy llueve y me he dejado el paraguas. Chica, no es tu culpa. Es tu adicción a la negatividad, igual de compleja que una adicción a las drogas. No es imposible, pero tendrás que poner foco, observarte, poner conciencia y luchar, ¿no? Con esas situaciones que hacen que tus neurotransmisores de la negatividad quieran ser segregados. Todo esto que te estoy proponiendo es mucho trabajo, pero si queremos ir a la raíz, lo tenemos que hacer de esta forma. No hay otra. O ponemos el polvo debajo de la alfombra o levantamos la alfombra, lo aspiramos bien y tiramos la porquería en la basura. ¿Sí? Tú escoges. Eres libre, eso sí. Y volviendo al león, ante una amenaza, sea real o sea imaginaria, liberamos cortisol y adrenalina. Estos son los neurotransmisores del estrés por excelencia. Enfocándonos al mundo exterior como respuesta adaptativa al estrés, tenemos que correr para huir de ese león. Pero cuando el león, como he dicho, es esa llamada, ese email, esa reunión con tu jefe, se nos activa la misma respuesta y se libera cortisol, se libera adrenalina. Cuando estás 4 días pensando en esa reunión que vas a tener,
El cortisol te está invadiendo. Vives con tu depredador. Este no se va, no desaparece. Y tú, sin saberlo ni quererlo, te has vuelto adicta a esa descarga de adrenalina y cortisol de tu propio malestar. Tu cuerpo va a querer más de eso. Es muy loco y cuesta muchísimo de comprender, lo sé. Pero te estás volviendo adicta a ello y por eso vives en esa rueda de hámster. Tu sistema nervioso, para protegerte, como te he dicho a lo largo, ¿no?, de este capítulo, te protege bruxando, apretando los dientes. Porque te quedas viviendo atrapada en esa queja, en esa injusticia, sin ver realmente qué hay detrás de todo ello y cómo esto afecta a tu salud. Te invito a observarte. La observación es fundamental y tienes que observarte y vivirlo para empezar a creerme. De hecho, yo no pretendo que me creas. No quiero que creas nada de lo que te he contado, porque puede que sea todo falso. Yo puede que sea una loca, que me lo esté inventando todo. Te invito a descubrirlo por ti misma. Te invito a observarte, incluso grabar tus pensamientos, grabar conversaciones contigo mismo o con otros, revisar tus conversaciones de WhatsApp. Vive atenta a los comentarios que haces sobre ti, que haces sobre el vecino, sobre el mundo. Observa cómo te tratas, cómo permites que los otros te traten. También te invito a intentar cambiar tus ondas cerebrales de beta a alfa. Te he hablado de las ondas cerebrales en otros vídeos, pero puedes hacerlo. Al final es ponerte en relax, ¿no? En muy resumidas cuentas. Puedes hacerlo empezando el día sacudiéndote, ¿no?, de toda mala energía, bailando, meditando. Tienes meditaciones en este canal. Hay otros canales con meditaciones maravillosas también. Al final YouTube es una gran enciclopedia, ¿no? Haz este ejercicio, porque si te quedas en la teoría y no vas a la práctica, bueno, es una elección más, pero seguirás teniendo que usar tu férula a diario y puede que pues este mensaje intente salir por otra parte. Haz el ejercicio, vivéncialo, no me creas, sino que vivéncialo y experiméntalo por ti misma y cuéntame en los comentarios cómo te ha ido, me encantará saber de ti. Si quieres conocer más sobre mi trabajo, te invito a mi página web, claratarragona.com. Suscríbete a mi newsletter y si te gusta el contenido, suscríbete al canal, deja likes, comparte, ¿no?, con aquellas personas que creas que pueden inspirarse también de esta información. Y muchísimas gracias por estar, por priorizarte y por amarte. Hasta el siguiente capítulo. Chao.